Yang ketujuh, hendaknya kita memperbanyak sholawat untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Quran juga menganjurkan dan mengajarkan kepada kita untuk memperbanyak sholawat. Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang yang beriman. Jadi kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersolawat. Sallu alaihi wasallimu taslima, untuk bersolawat untuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dan para malaikatnya juga sudah bersolawat untuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini pahalanya besar. Jadi bersolawat ini pahalanya besar. Beliau sendiri menyebutkan, man shalla alayya sholatan, barang siapa yang bersolawat kepadaku satu kali, maka sallallahu alaihi biha asyara, maka Allah Subhanahu Wa Taala bersolawat untuknya 10 kali. Jadi kita yang untung kalau kita solawat. Jadi kalau kita sholawat kita yang untung. Maka setiap disebut nama beliau Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, itu sholawat, itu pahalanya sudah 10 kali lipat. Bapak Ibu yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, dan sholawat ini hendaknya kita biasakan. Dalam ceramah itu biasanya Ustadz juga memulai dengan sholawat. Setelah puji syukur biasanya, nah, semoga sholawat dan salam. Jangan malu untuk mengucapkan sholawat kepada beliau di dalam rapat pun tidak apa-apa. Kadang-kadang dalam rapat ada orang yang mugi-mugi sholawat lan salam tansah kunjung datang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ada yang interupsi, itu tutup masjid, berarti tidak cinta Nabi. Jadi kalau kita cinta Nabi tidak apa-apa. Di forum rapat, di forum kampung, di forum umum, tetap memuji dan bersyukur kepada Allah, sholawat dan salam, baru kemudian topik utama. Sempatkan untuk mencari pahala dengan bersyukur, kemudian bersolawat. Mau pakai bahasa Indonesia boleh, bahasa Jawa oleh, bahasa Inggris oleh, yang penting jamaahnya paham. Jamaahnya ora paham ya aja. Jadi silahkan. Itu bentuk sholawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam sholat kita juga membaca sholawat. Nah, Bapak Ibu yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk di hari Jumat kita dianjurkan untuk memperbanyak sholawat. Maka kita sebagai umat Islam jangan lupa bersolawat kepada Nabi kita, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi perbanyak sholawat kepada beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika disebut nama beliau, ketika kita pertemuan kita mulai dengan nama-nama, dengan nama Allah, bersyukur kepada Allah, kemudian dengan sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam doa hendaknya sebelum kita berdoa kita terlebih dahulu bersolawat. Bahkan para khotib di hari Jumat sebelum berdoa biasanya sholawat dulu, sholawat terlebih dahulu. Jadi bahkan sholawat ini tidak boleh ditinggalkan. Nah, jadi sholawat ini tidak boleh ditinggalkan. Khotib kok lupa sholawat, trouble itu. Nah, jadi khotib hendaknya memuji dan bersyukur kepada Allah, kemudian sholawat dan seterusnya.